足の海の奇跡 The Miracle of the Red Sea Art プッサン航海徒歩1634油彩メルボルンビクトリア・ナショナル・ギャラリー民が逃亡したとの報告を受けるとエジプト王ファラオとその家臣は民に対する考えを一変していった。ああ、我々は何ということをしたのだろう。イスラエル人を労役から解放して去らせてしまったとは。ファラオは戦車に馬をつなぎ、自ら軍勢を率い、襟抜きの戦車600をはじめ、エジプトの戦車すべてを動員し、それぞれに士官を乗り込ませた。主がエジプト王ファラオの心を堅くなにされたので、王はイスラエルの人々の後を追った。イスラエルの人々は意気揚々と出て行ったが、エジプト軍は彼らの後を追い、ファラオの馬と戦車、騎兵と歩兵は、ビ・ハヒロトの傍らでバール・セフォンの前の海辺に宿営している彼らに追いついた。ファラオはすでに間近に迫り、イスラエルの人々が目を上げてみると、エジプト軍はすでに背後に襲いかかろうとしていた。イスラエルの人々は非常に恐れて主に向かって叫び、またモーセに言った。我々を釣り出したのはエジプトに墓がないからですか？荒れ野で死なせるためですか？一体何をするためにエジプトから導き出したのですか？我々はエジプトで放っておいてください。自分たちはエジプト人に仕えます。荒れ野で死ぬよりエジプト人に仕える方がましです。と言ったではありませんか。モーセは民に答えた。恐れてはならない。落ち着いて、今日あなたたちのために行われる主の救いを見なさい。あなたたちは今日エジプト人を見ているが、もう二度と永久に彼らを見ることはない。主があなたたちのために戦われる。あなたたちは静かにしていなさい。出エジプト記14章5節より14節。When the king of Egypt was told that the people had escaped, he and his officials changed their minds and said, What have we done? We have let the Israelites escape, and we have lost them as our slaves. The king got his war chariot and his army ready. He set out with all the chariots, including the 600 finest, commanded by their officers. The Lord made the king stubborn, and he pursued the Israelites, who were leaving triumphantly. The Egyptian army, with all the horses, chariots, and drivers, pursued them and caught up with them where they were camped by the Red Sea near Pi Hahiroth and Baal Zephon. When the Israelites saw the king and his army marching against them, they were terrified and cried out to the Lord for help. They said to Moses, Weren't there any graves in Egypt? Did you have to bring us out here in the desert to die? Look what you have done by bringing us out of Egypt. Didn't we tell you before we left that this would happen? We told you to leave us alone and let us go on being slaves of the Egyptians. It would be better to be slaves there than to die here in the desert. Moses answered, Don't be afraid. Stand your ground, and you will see what the Lord will do to save you today.
you will never see these Egyptians again. The Lord will fight for you, and all you have to do is keep still. Exodus chapter 14, verses 5 to 14. 足の海の奇跡 The Miracle of the Red Sea. アートブロンツィーノ航海徒歩1540から46フレスコフィレンツェエレオノーラ・ディ・トレード礼拝堂主はモーセに言われた。なぜ私に向かって叫ぶのか。イスラエルの人々に命じて出発させなさい。杖を高く上げ、手を海に向かって差し伸べて、海を二つに分けなさい。そうすれば、イスラエルの民は海の中の乾いたところを通ることができる。しかし、私はエジプト人の心を堅くなにするから、彼らはお前たちの後を追ってくる。その時私はファローとその全軍、戦車と騎兵を破って栄光を表す。私がファローとその戦車、騎兵を破って栄光を表す時、エジプト人は私が主であることを知るようになる。イスラエルの部隊に先立って進んでいた神の御使いは、移動して彼らの後ろを行き、彼らの前にあった雲の柱も移動して後ろに立ち、エジプトの陣とイスラエルの陣との間に入った。真っ黒な雲が立ち込め、光が闇を貫いた。両軍は一晩中互いに近づくことはなかった。モーセが手を海に向かって差し伸べると、主はよもすがら激しい東風をもって海を押し返されたので、海は乾いた地に変わり、水は分かれた。イスラエルの人々は海の中の乾いたところを進んでいき、水は彼らの右と左に壁のようになった。エジプト軍は彼らを追い、ファラオの馬、戦車、騎兵がことごとく彼らに従って海の中に入ってきた。朝の見張りの頃、主は火と雲の柱からエジプト軍を見下ろし、エジプト軍をかき乱された。戦車の車輪を外し、進みにくくされた。エジプト人は言った。イスラエルの前から退却しよう。主が彼らのためにエジプトと戦っておられる。主はモーセに言われた。海に向かって手を差し伸べなさい。水がエジプト軍の上に、戦車、騎兵の上に流れ帰るであろう。モーセが手を海に向かって差し伸べると、夜が明ける前に海は元の場所へ流れ帰った。エジプト軍は水の流れに逆らって逃げたが、主は彼らを海の中に投げ込まれた。水は元に戻り、戦車と騎兵、彼らの後を追って海に入ったファラオの全軍を覆い、一人も残らなかった。イスラエルの人々は海の中の乾いたところを進んだが、その時水は彼らの右と左に壁となった。主はこうしてその日、イスラエルをエジプト人の手から救われた。イスラエルはエジプト人が海辺で死んでいるのを見た。イスラエルは主がエジプト人に行われた大いなる見業を見た。民は主を恐れ、主とそのしもべモーセを信じた。出エジプト記14章15節より31節。The Lord said to Moses, Why are you crying out for help? Tell the people to move forward. Lift up your walking stick and hold it out over the sea. The water will divide, and the Israelites will be able to walk through the sea on dry ground. I will make the Egyptians so stubborn that they will go in after them, and I will gain honor by my victory over the king, his army, his chariots, and his drivers.
When I defeat them, the Egyptians will know that I am the Lord. The angel of God, who had been in front of the army of Israel, moved and went to the rear. The pillar of cloud also moved until it was between the Egyptians and the Israelites. The cloud made it dark for the Egyptians, but gave light to the people of Israel, and so the armies could not come near each other all night. Moses held out his hand over the sea, and the Lord drove the sea back with a strong east wind. It blew all night and turned the sea into dry land. The water was divided, and the Israelites went through the sea on dry ground with walls of water on both sides. The Egyptians pursued them and went after them into the sea with all their horses, chariots, and drivers. Just before dawn, the Lord looked down from the pillar of fire and the cloud at the Egyptians' army and threw them into the panic. He made the wheels of their chariots get stuck so that they moved with great difficulty. The Egyptians said, "The Lord is fighting for the Israelites against us. Let's get out of here." The Lord said to Moses, "Hold out your hand over the sea, and the water will come back over the Egyptians and their chariots and drivers." So Moses held out his hand over the sea, and at daybreak the water returned to its normal level. The Egyptians tried to escape from the water, but the Lord threw them into the sea. The water returned and covered the chariots, the drivers, and all the Egyptian army that had followed the Israelites into the sea. Not one of them was left. But the Israelites walked through the sea on dry ground with walls of water on both sides. On that day the Lord saved the people of Israel from the Egyptians, and the Israelites saw them lying dead on the seashore. When the Israelites saw the great power with which the Lord had defeated the Egyptians, they stood in awe of the Lord, and they had faith in the Lord and in his servant Moses. Exodus chapter 14, verses 15 to 31.